يا ربي، ومن قلبي كده من ملها. صلى الفجر ولف في مصر وحوالينا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Маршал да шуга, мехкахой, эфире я «Иман» яха программа. Тахан вай дувца лаьрхӀа дола хӀама да доацача хӀамах тешар, эрсий меттала аьлча, суеверие я из. ХӀаьта цу хьакъехьа къамаьл дувца вай студе венав дийша саг Исмаьлнаькъан Ӏийса. Ӏийса, марша воагӀалва хьо, АллахӀа беркате долда хьа укхаза хьавар. Ӏийса, хьалхара хаттар дар-кх, нах чӀоагӀа даш тхона, тахк тхона аьнна долаш да, из доацача хӀамах тешар мишта да, бусалба дино фу йоах цох аьнна. Белгалде вай. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Я раьза хилва Ӏалаш шоана, со укхаза вехар, тӀаккха вӀашагӀкхетар беркате долда вай. ХӀанз Ӏа аьнна долаш дола хаттар, доацаш долча хӀамах саг тешар, эрсий меттала аьлча, суеверие оал цунах. Фу йоах цох Къуръано, фу йоах цох Даьла Элчано хьадисо, фу йоах. Суеверие яхаш дола хӀама бусалба дино фу йоах цунах? Бусалба дино йоах, шариӀатагахьа бух а боацаш, цхьа основани йоацаш, хьо кхераш дола, Ӏа дегабуам беш дола, хьо лоруш дола хӀама да из, бокъо йоацаш. Сомнени я-кх Ӏа массанахьа. Додачоа, доагӀачоа, бӀарг хилара, ктубу, дӀахо Ӏодош да из, Дала аьннадар. Цу мо долча хӀамах бух боацаш дола хӀама да из. Хьога Дала хьо лорале аьнна хӀама дац. Ӏа Ӏе, или цхьа Ӏадата тӀатайжа, или цхьа дегабуамагӀа, хьайна Ӏа чу а денна, бокъо йоацаш хьо кхераш дола хӀамаш да уж, хьарам долаш, цох суеверие оал эрсий меттала, дика дӀакхетадолаш Ӏа яхаш эрсий меттала. Ӏарбаша тӀийрат оал цунах. ТӀаккха Дала Къуръан чу фу йоах: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله عنده علم الساعة. Масса долча хӀаман Ӏилма Дала шийгара да шоана, йоах. ЯӀни цунах ловш дар фуд? Цхьан АллахӀа мара хац хьона фу хургда, хьона фу яздаьд. Дала моча сага бӀаргакхийттаб са хьона моттара. Цхьа харц хӀама меттар сона. Дала къаьг Ӏахари, хьал из дари, вож дари яхаш, хьо цох дегабуам беш деза. Цу хӀамо хьайна зе дергда мотташ хьо вале, или наоборот, цу хӀаман пайда ба мотташ хьо вале, Дала лораволва, кхалсага наькъа тӀа ва хьо, хьарам наькъа тӀа ва хьо. Бокъо йоацаш дола хӀама да из. Дала хьайоах Къуръан чу. Ӏилма сога да, йоах Дала. Аз яздаьр мара хургдац шоана. Цул совгӀа Дала цу Къуръан хьадоаладаь долаш дола аят, сурат Лукъман чура да ер. Цу сурат Лукъман, цу аят тӀа цхьаькханахьа йоах Дала: بسم الله الرحمن الرحيم. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. Цхьан дегӀа ма хац, Дала йоах, кхоана шийна фу хургда, фу дегӀа. Кхоана фу кийчда. Кхоана яха маӀан фуд цун? Укх сахьте. Сахьат яьлча, кхоана, лом, шу даьлча, бутт баьлча, деррига са кара да из, йоах Дала. Шоана цхьанне хац шоана, йоах, шоашта фу яздаьд, е шоашта фу хургда хац шоана. Цудухьа да, ер хургда йоах сона, вож хургда йоах сона яхаш, из дегабуам беш деза, из дегабуам бар харц алар тхо къа деза да из. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу: إن بعض الظن إثم, йоах. Цхьадола шоана моттараш-м, йоах Дала, харц хилар сов къа деза да шоана, йоах. Къа, унзара да из. ТӀаккха цу къадара юкъе чудода Ӏа дегабуам бар, Ӏа харцахьа хьона моттар, е хьо кхеравалар, вӀалла доацаш долча бахьана. ТӀаккха цох Ӏадат а даь, Даьла къинар, тӀаккха Ӏадаташта дехьа даьлча, мегац дӀаваха. ШариӀата дац, бух бац цунга. Е бийсан Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, бийсан бов Ӏаха аьнна, е оалхаза дехьа оагӀорахьа дӀадахад аьнна, сафар бутт ба аьнна. Цу Ӏарбий Ӏадат хиннад из. Наькъа арабоалаш да, оалхаза малагӀча оагӀорахьа направлени, суеверие чӀоагӀа хиннай цар. Фу наькъ деча оагӀорахьа, вай никъ хургбац вай чудолх. ТӀаккха бийсан бов Ӏахача, хьанехк лергвой, вай гӀалгӀашта юкъе дар-кх из хӀама. Да, да. ТӀаккха сафар бетта саг йоалаеш хиннабац Ӏарбаша. ТӀаккха вай бекарг бутт ба гӀалгӀай. ТӀаккха саг ма йоалае, оцу Ӏадат да-кх, суеверие я-кх из. Дац шоана из, йоах Элчано. Хьарам да шоана, ма тешалаш. Стереотип оал цох эрсий, сложиться даьд Ӏадатагахьа, дохаде делаш, из хьарам да шоана. Цудухьа аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, хӀанз Къуръан далил хьадоаладаьд, цу тӀехьа цо хоттаденна хьадис хьадоаладу: لا طيرة. Суеверие яц шоана, йоах пайхамара. وخيرها الفأل. Оаш фу де хой шоана, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم, воча хӀамах ца тешаш, дегабуам ца деш, дикача хӀамах теша. Дика хӀама лаха, йоах. Дика хӀамаца сатувс. Дика хӀама хургда аьле, массахана цхьа сомнени йолаш, дегабуам деш, водаш, воагӀачо хьайна зуламаш ду мотташ, лоалахо бӀарахьежача никъ хургбац, хьанехк бӀаргавайчо чу ма везац, ва фу наькъ да, ва ма наькъ да. Из да чӀоагӀа хьарам да шоана, йоах, хьарам. Цул совгӀа цун бух фу ба хой шоана, йоах, цу тӀийрат яхача бух, цу суеверие бух. وأصله الشيء المكروه من قول أو فعل أو مرئي. То есть, Из фу болх ба аьлча, шо къахкаш дола болх ба из, йоах, дешагахь. Цхьавола саг хул, дӀа, вай дукха зувх, дӀа, ву. Саго къамаьл дувча, валлахӀи, шийна ца доагӀа, дӀа, хьанехк да къамаьл зийр йоах. Цхьа нун доагӀаш дар из. Сона доагӀаш дар из. Аз масхан зув из. Жизни хьо дагавийха веце, хӀара сага дош луча вац хул цхьавола саг хул. Из дагабоам бу цо, масса хӀама шийна дувц цунна хет цо. Из да из ткъерат, суеверие. Хьарам да из. О, фиӀлан белхагахь. МоллагӀча белхагахь цхьа, уна хьанехк коа хьачувера, хьанехк бӀаргакхийттар, беркат хургдац, мотт ба аз болх. Мара ийла. Е масхан наблюдать деш ва хьо, цхьа хӀама леха. Или хьайна тӀехьа масса баргаш наблюдать деш болча нах хет хьона. Масхан хӀанз хьанехк сона тӀехьа хьежа ва, со араваьлча аз фуд йолда тӀехьа хьежа ва, е да цхьа акха бӀаргадайча, е оалхаза бӀарг. Ну, вай Ӏадат тайкъа, вай сацагӀа латт вай кхету. Из ткъерат да шоана, йоах Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, лоралелаш цох, хьарам да шоана. وفي حديث آخر, цхьаькха аятагахь, الطيرة شرك, йоах. Суеверие, многобожие шоана, йоах Даьла Элчано. Даьла лорадолда цо, Даьла лорадолда цо. ХӀана йоах? Йоах, хьадоасташ. أي الاعتقاد أنها تنفع أو تضر. Хьо тийша ва-кх, йоах, цу хӀамо, е сона пайда бергба, е зе да. Даьла тӀа уйла дӀаяьннай хьа. Значит, да, предметаш, мала цу хӀамах уже суеверно ва. Бусалба сага Далла ца дегӀа мара хургдоаца хӀама хой. ХӀана Дала Къуръан чу хӀама йоах вай. О дунен мел дола адам жин вӀашагӀкхийтта шоана дика де. Аз яздаьр мара дика сов де, кхоач, низ кхоач ма бац цар. О Даьла лаьтта мел дола адам жин вӀашагӀкхийттача шоана зе де отте, аз яздаьр сов зе де отт. Деррига Даьла кара да из. А да пример хьо тийша волча, уж Даьла уйла дӀа ма йоалае. Значит, хьо цу хӀамо хьайна зе дергда аьнна кхеташ ва хьо, или наоборот, пайда ба кхеташ. Цо пайда бац нот, لا تنفع, цо зе дац хьона, мотт да хӀаман Элчано. Амма бакъда хьо цох дага тийша вале, хьона ма къа да цо. Къа долаш ширк. Иштта унзара болх ба из, цунах чӀоагӀа саг лоравала веза. ТӀаккха из дукха Элчано ткъерат хьадувцаш хилар, Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, ший умматага кхо хӀама да аьнна дегӀага дӀадоацаш. Я РасулаллахӀ, малагӀа кхо хӀама да из, аьнна, Ӏаламнаха хаьттача тӀа. Из вай дийца дола зонне моттари. Моттар, дегабоам бийдар. Из ткъайри, суеверие. Шек хулар массадолча хӀамах. الحسد, хьагӀ. Из кхо хӀама массахана дегӀаца хургда аьнна. Из хьона чудоассар аьнна къа лархӀац. Чудоасса сага кара хӀама да. Амма бакъда Даьла Элчано фу йоах, хьо цунна дӀакъалвужа, Ӏа поддаться ца дой, цига иштта да из къа. Чу ма уйла чуйоасса сага, из дегӀаца дӀадолаш дац из кхо хӀама. ШайтӀа массахана хьона кӀире да, моттар хул сагагахь. Васваса, васваса деш даиман, тӀаккха хьона суеверие хӀама тӀагӀерташ хул, да, массахана дувцаш хул, да, валлахӀи, уйла чуйоацаш, фу санна йоах хьо, де йоах аз, аьле, мотт саг. Кара хӀама доацаш чудоасса. ТӀаккха الحسد, хьагӀ, вай Дала лорадолда цох, из мо хӀама ди, корысть. Эггара уна. Из кхо хӀама дегӀаца да, но из хьона чудоассар аьнна, хьа дегӀаца из уйла эццар аьнна новкъа дац. Цунах кӀийле хайна, из цох тийша-тийша хьо дӀаводе, тӀаккха къа ду Ӏа, тӀаккха зӀамига хӀама ду Ӏа, ширкал да аьнна, Элчано хьаяьй, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Дала лорадолда вай мочам. Цхьаькха аьннад Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, шо цу хӀама де дӀадоладенначул тӀехьагӀа моттар бахьан долаш, из ткъерат бахьан долаш, то есть суеверие бахьан долаш, из хӀама ца деш, шо юха совце, шун болх мишта ба аьлча, опять же йоах Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, керастал даьчоа тара унзара болх ба шун, йоах. То есть наькъа вола араваьннав хьо, масала, цхьа болх тӀаийцаб, хьо водаш ва-кх, хьанех-минех бӀаргакхийттар, ваха везаш вац. Хов сона, хӀанз чу вода со. Из саг сона бӀаргавайна вий-кх, ваха везаш вац со, хов аьле, цу хила, вай гӀалгӀай дикка долаш да. Долаш да. Чу вода, то есть лаьрхӀа болаш ба, наькъа аравала волаш ва, бахьан малагӀа да саг бӀаргагур. А Дала хьона фу де яхад, мича хой хьона, хьога мича хой Дала. Из бахьан долаш хьо чу воде, значит, суеверие тийша-тийша чу водаш ва. Цу ткъератун яхача деша тийша-тийша чу вода хьо, хьарам хӀама дӀа Ӏа дар, къа дӀа Ӏа дар, дегабоам ба Ӏа бар, Дала хьайна дегӀаца уйла ца еш, а сага бӀаргакхийттача мунна, ваха везаш вар, укхаза чу ваха везаш ма вац, всё, кхоана гӀо гуслом, а йо чу воде, йо къа даьд. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم, аьнна, дӀагӀо йоах Даьла Элчано. Бусалба саг ма вий хьо. Иштта хӀанз вай лоаца дар аьлча, болх моттигаш я, цунгахьа йолаш я. ТӀаккха из хӀанз из къа ширк дар, цун гарга да ма аьлар вай из къа, тӀаккха укхаза хаттар дайтадар, мел къа долаш да из хӀама аьнна. ХӀанз из да-кх цо хотташ да, из ширк да, эггара доккха ширк аьлча, чӀоагӀа доккха, Даьла новкъа. Эггара доккха. Дала гешт мел деш дола хӀама, юкъе гешт деш дола хӀама ширк ма дий. Да. Но Дала ший лой из да дика, из ла унзара да ала гӀерт вай из. Цу белха чӀоагӀа лоравала. Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва, كان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه الفأل الحسن ويكره الطيرة. Боккъал оалаш хиннад Пайхамар, Ӏалайхи. Дика хӀама хьаэцал ший дукха дахас. Из фаъл яхар الحسنة, дика хӀама да из. Да. Дала хьанех бӀаргагуш, наоборот, дика никъ хул. Из дика да хьона, хьал. Из мегаш да хьона. А дика яхар. Во хӀама мишта яхар. Е кхыдола хӀама, масса хана цхьа ма хилва хьа, йоах, кӀири ма вала хьа, йоах, Даьла Элчо, масса дола хӀамаш де, хьайна гулбаь хӀама, хӀама бӀаргагуш. Наоборот, саг, бусалба саг паргӀата хила веза, велавенна хила веза, дог тийша хила веза, Дала яздема дика хӀама оалаш хила деза, кхыметтел Пайхамара, صلى الله عليه, хьай унахочун зерате вахача, могаш воацаш вола саг, могаш воацаш цо, я Салим ала, йоах цунга, хьай хӀама могаш дар ва. Аз аьлча хоза хетаргда хьона цунна, йоах. Да, хьо дӀатӀаваха, ер дакъа бос болаш ва, ер кхоана болаш, там ши яха вахаш хилча. Ихар цхьа дог датӀа ма дий, цунна дӀахезача. Цамогаш волга хьайна ховш, я Салим ала цунга, де хьо могаш ва, фу ва, хьо метта воагӀаш ла, хоза хетаргда хьона, йоах. ТӀаккха да, ши чу десса. Из гарга ва хьона, йоах, тӀаккха машалла. Укхо со могаш ва аьлча, кхы чо со могаш ва аьлча. Только вай дувцаш да, суеверие хӀамаш хьадоагӀа цунна. Цунна дика хулаш латт, алхьамдулиллахӀ, психология яхаш хӀама чӀоагӀа ма дий, из шариӀатага. Хьа саг, из мо хилча, йоах Пайхамара, дикадар ала, йоах, массанахьа. Цхьа хӀама дог дийха лелаш вола саг, Даьла хӀама аьттув болаш саг ва ала, йоах цунга. Массахана ираз дайна ва со, массахана хӀаман аьттув, аз шикал тийха хӀама хьахилац, аз лаьрхӀа хӀама хьахилац, яхаш, ца лелаш. Из мо саг хӀама вайча дог дий, Даьла къинах хьанехк хӀама дика саг ва. Хьо чӀоагӀа аьттув болаш саг ва, хьо дукха зийнав аз хьо. Ӏа лахаш дола хӀама хургдоагӀа хьона, цхьа иштта ва-кх хьо, аьлча, сага настроени поднять йо, наоборот, Пайхамара, عليه السلام. Иштта хила беза бусалба нах. ТӀаккха да кӀирийна ховш, дегабуамаш деш, из чӀоагӀа унзара болх ба из. Цу хьакъехьа из дош хӀанз цхьаькха хӀама белгалдоаккхаргда вай, хьажал, Ӏала. Абу Ӏаббас Ахьмад ал-Къарафи яхаш ва, ал-Малики волча Ӏалам саг ва чӀоагӀа. ХӀанз из вай дувцаш дола хьадис хьалаьца цо йоах. Пайхамара хьадис хьадоаладу цо эггара хьалха. أنا عند ظن عبدي بي, йоах цо. Ай, Элчано ма аьннадий вайга, صلى الله عليه وسلم, са лаьца цун моттача беса хургва со. Боккха къахетам дар ба из бусалба наха. Цу Дала сона къахетам ба бакъ, Даьла дика хургва-кх, сога хьажа вутаргвац цо. Со мишта тайпа вале, илли нигат долаш хьахилча, АллахӀа ший дош ма дий из, къудси хьадис ма дий из. Хьона меттача беса хургва хьона со, йоах. Дика уйлаца хила, йоах, Даьла хоттавар. Цул совгӀа, йоах, хӀанз вай тора Ӏохьадаь долаш, Элчано аьнна долаш да ер хьадис. Вай аьлар-кх, суеверие яха хӀама, масса долча хӀамах хьо кхераш хилча, кхера веза цхьа. ТӀаккха укхо йоах: هذا المقام يحتاج إلى تحقيق. ХӀанз хьадис объяснени йергья вай, йоах, наха. МалагӀа хӀама да саг кхера везар, малагӀа хӀама да саг кхера ца везар. الأشياء في العالم قسمين. ХӀамаш сага вай дувцача приметаш. Шин даькъе ергья шоана, йоах. قسم, цхьа дакъа, خوف, хьо кхера везаш да хьона, йоах. МалагӀа дар да из? عند سبب محقق في مجاري العادات. Масала, шийгахьа бух болаш да хӀама. Хьо дӀа наькъа дӀаарайоацаш борз латт. Е жӀали латт бирса. Цо зе дергда хьона. Из белгало я, из моттар да, из суеверие я. Из латтача дӀатӀавомача. Е саг дов дергдолаш моттиг я хьона, кӀийле ваха хьона, хов хьона явна. Цига бӀаргаш дӀадувш дӀатӀаву яхац. А из белгалдараш да, йоах. Из суеверие яц, йоах. Хьа цу мо чу хӀама саг лоравала веза. Е да текхарг ба хьона, бӀеха ба хьона, цхьа зулам дергдолаш ба хьона, е ваха вай ош Ӏотоссавомача. Цу мо чу хӀама лорале, йоах. Из лоравала веза, йоах, шийгахьа бахьан долаш, Ӏадата хов а ховш, адама белгалдолаш да хӀама да, зулам дергдолаш ба хьона. А шоллагӀдар да, йоах, хӀанз вай дувцаш да, لا ما تغير العادات, то есть, из вай дийца дола ткъирата чудодаш дола. Да Ӏарбий хиннад, да шин устагӀа юкъе вола чакхвала мегац, шоатта дийнахьа саб эца мегац, еха пхьегӀа ва, дикадар хьадахьац, цар тхьашдар вайна юкъе да. Из бух боацаш да шоана, Ӏадатага цхьаккха тайпа, йоах, из хьарам да шоана, йоах, из да шоана, йоах. Цу Даьла Элчан хьадисо вайна хьабелгалдоаккхаргда, суеверие яхаш дола хӀама. Явна хьона зе дергдола хӀама белгало ма йий, а Ӏеха выдумать деш хьона моттара или саго алара, дача бӀаргакхийтача, цишта дехьа даьлча, бийсанна бов Ӏехача хьона мел бола лергва хьо. Цунгахьа зулам дац шоана, кхера дезац шоана. Вообще цу хӀаман обращать ма делаш внимание, йоах. Наоборот, дикадар лахалаш, йоах. Бов оалхаза Дала хьакхала, бийсанна Ӏехаш да, цул дешка Ӏехац бийсанна. Циска Ӏарж да, фу дергда, Ӏарж хилац, Ӏарж, Ӏажа дахача дика хургба хьона. Кхыдар, кхыдар. Е цхьа хуле, водача, воагӀачоа, масса долча хӀамагахьа, да, цискалгахьа, масса хана ший цхьа молха жи мотт нах. Е бӀарг хӀама бӀаргадайча, цхьа хӀама коа мах тасаб сона, запись тасай сона. Ба вайна из хӀанз из нах. ВаллахӀи, дер чӀоагӀа унзара болх. Цхьа бераш дац хьона из, боккха серьёзно нах. Бокъонца цо теша-теша. Бегаш бохьа, яр да ялца. Дер дам да, со ховш ва из. Сона масса хана цхьа хӀама да сона кӀири дагӀаш. Цхьа хӀама, хьанехкаш бӀарг, специально бӀарг хьех со. Со хӀама дӀадувцац из бахьан. Бокъонца цо теша-теша бала дукха нах ба. Дукха ба. ТӀаккха шоаш мо наха дӀа-хьа ма доаржадой цар. ТӀаккха хьа цӀагӀара саг хьогара хӀама ду из хӀама. Передавать ма дой Ӏа из хӀама. Цхьайола семьяш бокъонца династи хьаяха багӀаш хул, товр денз цхьа, массаволча сага кхехка-кхехкаш, хьанехкар цӀагӀара араваьнна сага дикадар дергдац, хьанехкар говр чу йоагӀача хана кеста дӀа а воагӀаргхьа уллар, цхьа дӀадувца цхьа тоам боацаш хӀама да, из дика лоаца аьлча, Элчано хьайоах из. Цох шо тешаш дале, йоах, цунца шо никъ беш дале, хьарам хӀама ду, аз леладер, йоах, Даьлаца новкъост техача шера да со, вай Дала лорадолда цох, унзара болх ма бий из. ТӀаккха мишта мегаргда из? ВаллахӀи, бокъо яц. ХӀанз из цхьаькха хӀама дар, Ӏийса, хьоахадеш волга дар сона из, из кулга цӀи зиг дехкаш хӀама дий? Да. ХӀанз тӀехьа чӀоагӀа дукха кагий нах, мехкарий къаьстта дукха бӀаргагуш ба-кх хьона зикр дийхки. Ба. Из жайнашка мишта белгалде? ХӀанз вай дуллуш да, цу хӀаман юкъе доагӀаш да, тхона Элчано аьнначунна доагӀаш да, кхыдола хӀамашта доагӀаш да, пайхамара заман чу цхьа амулеташка кхаьча эхкаш нах хиннаб вайна. А цхьа саго ма оалий, дийша саго, из белгалдеш дезар, хӀаьта мегаш да-кх из аьле, из къаьстта хӀара мотт хьабелгалде. ХӀама цӀи яккха дад мишта да вай. Дагдац. Со вале кхо дукха ма бу, даккхий цхьа мехар. Даьла Элча волча заман чу ший пайхамара из мо нах бӀаргабайна цхьа парса, цхьа чӀугаш чехкаш хиннаб. Цхьа ракушка хьае амулеташка кхаьча эхкаш хиннаб. Фу дилир вай аьннад пайхамара. Ай, укхун фу наьха даьр, зе йоах, тхона фу наьха даьр, цхьаккха хӀама дац цунга аьнна. Къадар ма. Цо дог тийшадар къа доаш. Да, куцала хьайзел или хьайнекъ ба, холи цхьа хӀама хет, украшени хьайзел. Но шариӀатага бух болаш цо зе йоах тохаргда, или цхьа пайда ба аьнна да, цӀена бакъ долаш, цунга бух бац, бакъ дац, хьо тийша вале, Ӏа дар къа да, хьарам хӀама да. Цхьаккха смысл йолаш хӀама дац. Куцала йола хьайна низ да, ми гу йола, ге, сва кегаш нах вообще фу де ехкаш. ЦӀи зикр дела, фу де вола, фу белгал. Даьла веза хӀама де деза, хьай хоза ламаз дийца, болх Далла тӀабилла. Хьай ламаз деча хана, тоам боацача метте ца ухаш, Дала хьанал даь дола рузкъа хьо лехаш вале, цӀена уйла, нигат хьо йолаш вале, застрахованный ва, сенах хержа ва. Фу амулеташ, фу суеверие, фу бозбуунчал. Вас ду хӀама сона дикари да яхаш, хӀама бӀарга ца гуш да дунен тӀа. Иштта хила мегаргвац, чӀоагӀа самовнушение яхар да, хӀама хьарам да. Цудухьа Даьла Элчан укх хьадисашка, Ӏаламнаха хабарашка боккъал дукха дахар ма хилва бусалба нах. Вай бокъо яц чу, хӀама чудоссавелар аьнна тайпа. Но да тхьай чудессача. Поддаваться ма де. Иблиса дешаш да шоана из. Саг тулву шоана, саг цу наькъа тӀа ваьккхар, суеверный саг, унзара саг ва. ПаргӀата вац ший санна. Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, хабара Ӏаламнаха Ӏобиллача наькъа, цу ткъерата тийша вола саг шийна бала тӀа бахьаш саг ва аьнна. Ай, кхы цун уйла яц, массахана проблемаш ма хьамид цун уйла. ХӀанз дер хургда со, хӀанз воша хургда со. ХӀаьта бахьа цо из бала. Хавкуц. Ай, ший дегӀ хӀалакдоаккх цо, лазар доаккх цо хьа. Харц мел дола хӀама тӀаувз цо. Из ший ва-кх из хӀама хьатӀаувзар. Ма де яхар да, ший хӀалакдоацаш дола хӀамана цох ларда эле хьона, основани яй, цох тийша, по жизни цу проблемашта юкъе боахкаш, дукха нах ба-кх вайна юкъе. Цудухьа дувц-кх вай, боккъал цу наха ма леладе хӀама. Нагахьа санна цхьа зулама тур ве аьнна, явно дувц зулама лоравала веза саг. Из понятно да вайна. ХӀаьта доацаш дола хӀамаш да из. ТӀаккха да сихьр. Вай Дала лорадолда цох, сихьр яхар бозбуунчал. Бозбуунчал. Колдовство я-кх из. Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, къематди доацаш нах ба аьннад из. Кхы царна дагӀа дац из мара. Из сихьр леладеш вола саг, из волча дӀа а ухаш, цох тийша лелаш вола саг цхьатарра ва шоана, аьннад пайхамара. Цхьатарра. Цар топа даьш дехке ца бола уж лай, Даьлаца новкъостий яхаш нах ба, къематди доацаш, из унзара болх ба из. ТӀаккха сихьр деш бола нах, Дала вайна юкъе дӀабоахаргба уж. Нийслу уж ба, наха зуламаш деш багӀаш. Бозбуунчал деш, молхаш ю, кхыдар ду, из моттигаш я. Ну, цхьан сага из хиннангахьа, 100 саг кхеравала, да, цхьан яхан, мел дӀа ца доалаш, 100 шу хинна хӀамаш дувцаш, цхьавар ма хулий, кхехкадаь фу уж бӀаргадайча тӀехьа кхераш. Фу да вай? Кхера веза, Дала хьакхала, доацаш долча хӀаман. Явно белгалдолаш долча хӀамах лорале. А вешта цу мо долча хӀаман кӀийле хайна, из ткъерат яхар дола хӀама, цох дог тийша хьо лелаш вале, хьона цох Дала беркат дергдац. Дала хӀама йоах из, пайхамара хьа, болх Далла тӀабилла хила. Азалахь Дала вайна Ӏояздер мара хила йиш йолаш дац. Дац. Пайхамара хьааьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. А вешта дунен хьалах бахьан леладе хьай. Хьога ваха ши бӀарг дӀабувшабе, орача Ӏаш доссавале, хьа цу машинага со Ӏоажалийца, из Ӏовдал да. А дӀахо дӀа вымышленный да хӀамаш, персонаж хӀама представлять деш, предмет яле, саг вале, действие яле, бе бадар да чудуд тур ве аьнча къовл, фиӀл, маръи, е цхьа наблюдение хьона хете, из мел долаш да хӀамаш, хьи, хье цӀагӀара нах цох наоборот юхабетта беза саг. Саг маьрша хила веза, паргӀата хила веза, бусалба саг паргӀата хила веза. Цудухьа из фу ала леладе йоах Элчано. Хоза къамаьл бувц. Дикадар хургда вайна яхаш. Массахана Элчано да дика хӀамаш дувц вайна. Ткъамаш Ӏодахе ма хилалаш, кадаш ма хилалаш. Да хулий, валлахӀи, хӀанз камет доагӀа дар вай. ХӀалакхиннад вай. Уж деций бусалба наха? ХӀанз дер мара хургдац. Ай, ка аьттув баргбац вай. Наоборот, бусалба сага дог тоадар, уйла цӀена йолаш хила ма везий. Кхоана ка а дика хургда, лом кхо а дика хургда, иншааллахӀ. Бусалба наха хьатӀавена, из дог тийша хила беза. Иштта мара хила йиш яц бусалба. Хьо кхал вале, маӀа вале, воккха вале, зӀамига вале, цу наькъа тӀа латта веза бусалба саг. ХӀана аьлча, дика уйла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, из фу ала яхар да, хӀама фуд ховш, حسن الظن بالله, хьа уйла Даьла цӀена, АллахӀа сона дикадар дергда аьнна мотташ ва-кх хьо. Хьай цунга дикадар мара дергдоац-кх хьо. Ӏа да цу суеверие, цу ткъерата хьо тийша воларе, тӀаккха сенах سوء الظن بالله, Даьлаца уйла уж муха хул хьа. Хьона цхьа умышленно Дала хьайна зуламаш деш санна хет хьона. АллахӀа бусалба наха футтар еш вац, АллахӀа бусалба наха специально зенаш деш вац, амма бакъда саг-м зув Дала. Ӏа фу ду хьожа? Хьона кӀийле хайна, хьона, мишта оал цох, Доацаш дола хӀамаш цар хьо кӀалвита гӀерташ, хьо специально издеваться деш. А цу уйла дӀа, из иштта хьо мотти, хьо цу хӀаман тешаш вале, йоах Элчано, хьо иштта ва хьона, йоах. Значит, хьо мотт, йоах. Дала хьайна специально зуламаш деш санна. Даьла къахетам ма йий, эггара чӀоагӀа къахетам болаш саг ма йий. ТӀаккха цу хӀамах лоравала веза. Иштта ба цу вай дувцаш долаш дола ткъират яхаш дола дешагахьа, ташаум оал цох Ӏарбашка, суеверие кхы чу йоагӀаш. ТӀаккха зонна да из, шек валар да из, доацаш дола хӀама уйла яр да из, бусалба саг чӀоагӀа лоравала веза, бусалба саг бусалба наха вӀашагӀ хила веза, бусалба нах дукха безаш хила веза, лоалахо вар, вӀалла хьона вовза веза, хьайба, хьайба да Дала хьакхелла. Из фу къамаьл да хьайба, цох пример теза. Оалхазар, оалхазар да Дала хьакхелла. Бетта дерригаш беркате да. Да, да. ТӀаккха вай да бекар бетта саг йоалаеча, беркат хилац, цари тӀехье хилац, ца бакъда, хьарам да из къамаьл. Из да, устой, Ӏадатага хинна хӀамаш да из. Может быть, цхьан хана цхьа случай хинна хургья, из цига дӀадахад из. Ӏарбий хиннад из да, сафар бетта саг йоалае йиш яц. Пайхамара дохадар да ший цу хана саг йоалае, Ӏалайхи ссалату. Фу хиннад цо? Берригаш хӀанз цхьа хӀама хургда яхаш баьгӀаб, сафар бетта саг йоалаяр цо, хӀанз цхьа во пример теза. ТӀурал да-кх. Цхьаккха хӀама дац. Цудухьа вай юха нах деш дола кхайкарал, дехар да-кх, наьха хабарашка, йоахарашка, да, фу лаьтта интернета чу хезад сона, хьалъе Ӏове, бух боацаш дола хӀама бий шариӀатага цхьаккха смысл йоацаш да цох. Наоборот, гаьнавала веза. Эрсий меттала аьлча, оптимизм хила еза. Обязательно. Из да из фу аьлча. Оптимистически хила веза бусалба. Масса оптимизм волаш, ну, дика хӀама да-кх масса хана дагалахь. Хье воагӀа оптимист. Масса долча хӀамага дика хӀама бӀаргагу хьона. Из харц мишта, из наоборот дика ма дий. Дика да. ХӀа, хьо масса хана хьажкӀа шо да болаш, дог а дийха, хьо лелаш хилча, наьха дог ма эккха, хьа цӀен юкъе дог эккха, хьо саг, иштта во саг бӀаргавайча. А водача мотт валкан вола хьо саг, даиман дарха а волаш, даиман нах гоама а болаш, даиман леткъаш а волаш, хьо укхунга ладувгӀа эттача, кхоана дийна дергда йоах вай, иззал балаш тӀа хьо, хӀанз вайна фу хул хьажалахь, хӀанз вайна фу ца хьажалахь, настроени юхайо хьа цу саго. Ший юхайо, гонахьа мел латта сага юхайо. Из мо лаьрхӀав Элчано. Мо лаьрхӀав. ТӀехьарча заман хӀаьта къаьстта хӀанз маьре яхийтар, йоалаяр геттара дукха да-кх вайцига. ТӀаккха цхьавола саго оал, хӀанз хаттар дайтадар мехкахоша, из чукъийта ког Ӏоловзар. ӀотӀа ма ловза, из ког Ӏолайзача тӀехьа юха цӀа йоагӀаргья яхаш. Из чукъе бӀехдер совгӀа кхы хӀама хургмачад цига. Барзкъа бӀехдер мара. Вай мел дийцар хӀама дукха хьадергда из, хьажал. Ӏа яхача тайпара бӀехдер мара хӀама дац. Да, маькх оттаю ведра чу. Из маькх оттаяр. Из тора, из хьарам маькх ва, из мала хьогӀ из. Цу чу Ӏочуйилле маькх, Ӏадат да-кх из. Из-кх вай гӀалгӀай суеверие. ХӀанз дӀайолаш я. ХӀанз йолаш я из. Маькх мо беркат хилда хьа. ДӀайодаш я. ЦӀагӀа иштта маькх йисте тӀа йоагӀа. ТӀаккха из мо шортта рузкъа хургдолаш, благополучие хургйолаш. Из я цун пожелание. Ӏовдала хӀама да из. ТӀаккха чукъийта ког лайзаб, наӀарсана ког лайзаб. Юха ма хьажалахь, Ӏа ма хьажалахь, фуннахь, миннахь, юха цӀа йоагӀаргья. Хьо ма дика ховш, юха цӀа йоагӀаргья. Дала азлахь кхы баьккхаб хьога. Къайленаш ховш ва. Хьарам хӀамаш да, цхьаккха бух болаш хӀама, цхьаккха смысл йолаш дац. Цун ког Ӏоловзаш, Ӏа яхача тайпара, цхьа хоза дац чукъе ког лайза бӀехдер. А дӀахо да, цун хӀама цо тохалуш хӀама дац. Дац. Дала хьакхелла хӀама дезац. Вай чукъе кхер дезац, маькх йилле. ДӀаяхар яха гӀерташ хуле, яхаргья. Ва из долаш, из да, из ала хьа йоӀага маьре йодача хана. Ӏа хьай маьр цӀе лелабелахь. Маьр-йиша, маьр-воша, маьр-да, маьр-нана, царца дика хилалахь. Нус юхьа, наьха цӀагӀа дӀачувода. Из да хьалхадаха деза. Нанас, дас коа ма волаш саго. Юха ма хьажалахь. ХӀанз фу хургда, иштта дӀачухийчар хургда. Из тӀуралгаш да. Из ший дӀаяхача яха гӀерташ хуле, дӀайига зӀамсаг ший, наьха саг шийга хьаена хьайоалаяр, наьха сесаг лелае, доал деш хьай сесага хьо ваха веза ховш хуле, цхьаккха дӀахо, из чукъе дийха йоагӀе, из коч йийха йоагӀе, абсолютно ховш хӀама дац, бусалба динца ший товш йола форма йола из. А дӀахо из, а да суеверие, цу хӀамаш дий, из бахьан долаш юха цӀа ер, из, да, Ӏовдала хӀамаш да, к сожалению, оал цох гӀазкхий, долаш да из вайна юкъе. Теша, теша цох нах. Даггара хьарам да шоана. Ай, бокъо яц, ай, валлахӀи, бусалба нах ма дий шо, доккхий ма дий шо. Нана ер, кхы ер да хӀанз со сий хила, хьалчагӀа моттиге нийсвала. Ӏа бехк-бехкаш раьза а боацаш. Ай, Ӏадат деций, ай, Ӏадат дац. Ӏадат кхайкадаь да ма. Ер суеверие, хьан вай дувцаш ткъийрат да. Ер хьарам хӀамаш да. Да, да. Ӏадат да, хоза гӀулакх. Кхыдар лораде, из ма лорадац вай. Дика дараш. А е мо лоадам боацаш да хӀама, халахетараш деш, коа тяжеташ оттадеш. Иштта аьнна, цу йитлаш шей, цу нана йиций, цу йиша йиций. Цар аьннад аьнна, санна новкъа да. А дера да-кх бусалба дина хьарам да яхаш да хӀама. А дийша саг да аьле, дийша де, хоза хетар мича хьа аз. Ну, из мах болаш, бух болаш хӀама дац. ХӀанз из мо да хӀама леладеш хана, цӀагӀара да-нанас, маьр-нанас леладеш хилча. Цар да аьнна, цар сенца юхатоха бой, сенца хьехам бергба цар. Ял къунара хьажал, да аур ма кархьам со хатта дукха Ӏаламнах, из хӀамаш имамаш, аз кхыболчар, Маьждигашка дувц ма дувц оаха из. Дукха дувц. Оаха мо телевидене дувц, чудахача шоай цӀагӀа лораде. Ала, кхалнаха ала, кхалнаха чӀоагӀа цу хӀаман, къаьстта кхалнах къаьстта чӀоагӀа ба-кх, сутара ба-кх цу ца де эшаш долча хӀаман. ЙоӀ дукха езар яхар, хьарам хӀама цунна тӀехьа леладе яхар, хьа йоӀ яхача бакъахьа хет, алхьамдулиллахӀ, малагӀа да-нана да ший йоӀ яхача бакъахьа хет, Дала массанех бараш боахаболба. Хьалкхийя, йоӀ дӀалу цунна, наьха саг. Бакъахьа хет, ну, дӀа мехка оттаяь аьнна, да, чукхий лорадаьд аьнна, да, цу хӀамаш, цунна бе пайда бац цо. Дешац царна, хьалкхийча хана хьалкхий, йолча хана тхона аьнна тайпа, из мо хьехаде дӀаяхийта хьа йоӀ. Цудухьа цӀагӀа дас, сога хьахетаргахьа, да кӀезига шиш болаш хила веза, маӀа саг веза. Цо из дӀаала деза хьал, е ца доагӀа ма леладе. Е кхыча маькхаш ма яхка, тӀой ма дехка, наькъа кхы, фу лаьтта къортоа Ӏобу, тӀаккха хьона Ӏа яхача тайпара товр да, чукхий, ког ма ловзалаш, юха ма хьажалахь, наӀарца ког ма ловзалахь. Ай, фуд йохаргья цу моттиге? Ай, Даьла къинар йохаргьяц. ВаллахӀи, биллахӀи, тиллахӀи йохаргьяц. Ший моттиге, ший моттиге, хӀама даладе ший гулдой, из да хьона самое главное. Яхаргья. Яхаргья. Къамаьл дац. Из да хьона пример, эггара дикагӀа. А дӀахо дӀа да тӀур. Цудухьа вай дувцам дувц, хьаза ма дувц вай, телевидене ладувгӀаш, хоза хеташ дувц вай. Бакъда лораде деза. А из дийца ца доагӀаш дувц, ца дувцаш доагӀа, тӀалата, соза латта, Даьла Элчано аьнна хьадис да, Ӏалайхи салам, Ӏаламнаха хабар. Сихьра нах тешабаьлча, из вай дувцаш дола къират яхаш, суеверие, царна юкъе яжари, царца мекташ хуле, из цох никъ беш хуле, хӀалакхинна нах ба уж, бусалба нах. Из ца даржаш да яхар вай хьал. ХӀанз торхал ханаш яц, хӀанз нах хьаькъал долаш ма бий, Ӏовдал мишта ба, дина бусалба, дина паргӀато ма йий, дӀа мел хьажача метте дийшача наха, телевидене, радио дувцаш ма латт, боккъала хьал дӀадахаш хӀама деза ца вайна. Из суеверие яха хӀамаш, из тоам боацаш дола Ӏадаташ, шариӀатаца царна вай. ГӀалгӀай Ӏадатал чӀоагӀа леладе вац, наха кхайкадергдолаш, сий мукъа цаьква яха, из хоза хеташ ва сога Ӏадат. Цхьа Ӏадат Ӏодаккха мегаргдац, дика Ӏадат. Амма бакъда е мо хӀамаш да, шариӀата духьал долаш дола хӀамаш, бух боацаш дола Ӏадат. Из мегаргдац, из хьарам да. Из да-кх вай яхар, наха дӀадаьлча бакъахьа хеташ. Из леладергдоацаш, тӀаккха миъ-миъ саго мел аьнна хӀама хьаэцаргдоацаш. Дала аьннадар цох пайда хургба хет. ХӀанз цхьа хаттар деннадар укхаза, из наӀара ла тохар дий? Хет. Говре ла хьалтохар. Из фу маӀан долаш хиннад? Даьла воза, хӀанз Ӏа товр аьнна дола, хӀанз вай цхьа сайна хьаяьлча сакъердам хет, ну, сона массанахьа гуш да-кх из. НаӀара ла тоха, из Ӏа яхар да, из дика да дехкаш. Цхьаккха цхьа хӀамаш да, ай, цхьаккха бух болаш хӀама дац. А наӀара ла техача шайтӀа чудалац цо. ШайтӀа чудалац цо кӀордеш дош цӀагӀа. ШайтӀа чудалац цо ламаз деш дош цӀагӀа. ШайтӀа чудалац цо бесмал даьккхар. Кхача хьабеш ба цӀагӀа. Эггара дикагӀа фуд, хьай бусалба саг волча халхо, хьай Даьла цӀи йоаккхаш. Хьа суннат да, хьо цӀагӀа дӀачувалча хана, аьтта ког дӀачубаха. Суеверие яц, из суннат да. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم аьнна, хьай цӀен наӀар хьайийла. Массадола шайтӀа эккха дӀачувала. ДӀачуваьнначул тӀехьагӀа: «Ассаламу Ӏалайкум», аьнна, салам ле. Беркат чудахьа. Ва из леладе мегац. Ламаз дигаш ца детташ. Хьайга Дала, пайхамара яхаш да хӀама. Ӏуйранна, сайранна еш, азкараш еш. Ай, Къуръан, Суратул Бакъарат дийша долаш да, цӀагӀа харц хӀама дергдац ма аьнна Даьла Элчано. Суратул Бакъарат деррига дӀаьха да из. Ай, дакъа дешалахь хьайна цо. ОагӀув ешалахь хьайна цо. Цу мо дола хӀамаш хье Ӏом, хьай сесаг Ӏомбе, хьай дезал Ӏомбе, хьай виӀий дезал Ӏомбе. Из мо де даӀват, дика хӀамаш царна. Да, цу хӀаман тӀа со доагӀа дика. Амин, амин. Дала раьза хилва, Ӏийса. Ӏийса, тӀехьара вай чакхдоагӀача программе ерзаеш, нахага кхайкаро деш, хӀанз укх хьакъехьа лаьца кхыдолча хӀаман барт хила, цох лаьца фаргдар. Даьла барт хила яхар бусалба нахага керттера дар да, Дала Къуръан чу. Даим пайхамара уммат дика дола уммат ма дий. Дика дола уммат да шо, йоах. Хьарам дар хьарам да аьнна дӀакхайкадеш, шоаш лорадеш, хьанал дар оаш хьадеш, дӀакхайкадеш да шо. Барт боацаш дола хӀама цхьаккха пайда боацаш хӀама да. Бусалба наха юкъе барт хилар дехаргдар аз, сайгара дӀаволавенна массанена. Бусалба наха Ӏоттараш ца яр, бусалба наха ца гӀертар дехаргдар аз. Водачунга, воагӀачунга, миъ-миъага къамаьл мел деш вола саг ла ма догӀаргдар аз. Вай къаман барт цхьаъ хургболаш, зулам хургдоацаш, цу хӀаман тӀа вай чӀоагӀа хила аьнна дехаргдар. Хьа, е мо вай хӀанз вай йийца йолаш дола хӀамаш, е къират, е суеверие, е колдовство, Даьла духьа, пайхамара духьа ма леладе вайна бусалба наха уж хӀамаш. Дукха зуламаш даьннад цунах. Лорале, хьарам да шоана. Цар шоана дар дарба дац шоана, цар шоана дар чов я шоана, лазар да шоана. Дунен чухь дар мара дац, а къематдийнахьа фу де воалл? Дала къематди дац яхаш хилча, пайхамара къематди дац, бозбуунча царна из болх беш вола саг, цох тийша-тийша ваха, Даьла, со хьанехка, ераш барт хургболаш вахавар со. То есть цхьа шоллагӀча подчиняться де да, прямой хьаалац саго. А фу де ваха хьо? Даьла, ер барт хургба дӀа. Или мара сесаг мутӀахьа е гӀерт. Есть, обычно дукха йолча сесаг хул мара мутӀахьа бе. Или йоӀ наьха зӀамсага мерза е гӀерт. Хьарам ма дий из. Дала Ӏоязъяь йолаш я. Хьона Ӏооттадаь йола вахар, такъдирах тешаш вац. Хьар Мухьаммад Сани, Хьар Мухьаммад Сани хьа ираз лохавоал. Во. Хьо кхал вале, маӀа вале, бокъо йоацаш да хӀама ма дий. Рузкъа дӀаяха венавар со. Е са лоалахо дӀавехка венавар со, астагӀфируллахӀ. Сона гоама ва из. Цунга сайна зулам, ай, хьона мотт из да-кх из вай, я. Дала Къуръан чу: «إن بعض الظن إثم», шоана моттараш, къа да шоана цхьадараш. Ма е цунна уйлаш. Ма да цу хӀаман къайла Дала йоах, пайхамара йоах, Ӏаламнаха йоах, вай овлияша йоах. Ай, хьо ваха, хьо поддаться ду. ТӀаккха хьона берригаш гоама хет. Хьайна гоама волаш вола саг цхьан тайпара зулам де гӀерт. ТӀаккха шоллагӀвар лелаш ва, массахана котам мӀараш кораяьй сога, бедаргаш кораяьй, ай, цхьан ипу йиа, хӀугги чхьале тӀакхийта хӀугги. Цунна ма далаш, массаволча из котам мӀараш хьахьокхаш ма хулий ераш. Фу къамаьл да? Де дукха ма саг коа массанахьа. Фу де, котам мара Ӏамал тасач, оза лазар хинна даларе, вай дайна дукха хургьяр. Овла хӀамаш да из. Котам мара хул, кхыдар хул. Цхьаькха цхьа хӀама дар аз Ӏала, вай къамаьл хӀанз чакхдоалаш. ХӀанз сона-м цхьа ши кӀира хьалха денз цхьа енай из видеосъёмка. Цхьачар кхы хьалха йоах, хьажал, массайолча соцсеташка, социальни сеташка хьашт вус из. 24 апреля парз мархий бутт латт йоах. ТӀаккха хьадис хьадоаладу цо. Даьла Элчано аьннад йоах, صلى الله عليه وسلم, парз мархий бутт боагӀача хана дӀакхайкадаь волаш вола саг, то есть из наха белгалдаьккха, кхаъ баьккха волаш вола саг, Дала жожагӀате хьарам яьй цунна. Ши оапаш ба цунгахь. ЦӀалата из Даьла Элчано аьнна хьадис дац, из сахьихь дац, е заӀиф дац, мавзуӀ оал цох, вымышленный хьадис да из. ТӀакхайла хьадис. ТӀакхайла, вай Дала лорадолда цох. Вай Дала лорадолда, Даьла Элчано хӀама тӀакхувдаш бале. ШоллагӀдар, малагӀа саг ва ах шу хьалха парз мархий бутт хьакхолла аргда. Ӏалам саг ва из ала йиш йолаш, Даьлах кхераш вола саг ва жизни аргдац. Шийгахь дин доацаш, е Ӏилма доацаш, бан-бан да, интернет моллагӀча доацаш дехар дукха. Ба вай, царга ла ма дугӀа вай. Алап тоха ца ховш бола нах Ӏохайша, цуш Аллах сказал, пророк сказали, шоаш фу ювц хац. Хьо ялсмале вахийта воал со. Ӏа мишта воагӀа цо ялсмале, хьога распределени хьайнай. Хьо воалл хьа ялсмале, аз цхьа дергда хьона. Уж Ӏовдалца кхайкараш деш баба. Уж мо моллагӀаш хургба уж хьашт тайса. Даьла волла, Даьла воккха бакъ ма дац. МалагӀча дийнахьа мархий бутт лоац, цхьан сага ма хац, Аллах воацаш вола саг. ХӀана хац? Даьла Элчано фу аьннад, вай дахаш дола лунный календарь да. Вай массанахьа. Да, да. Бутт е 29 ди долаш хул, е 30 ди долаш хул. Основном 30 ди, 29 ди. Цхьа йоах, 28 ди долаш йоах. Редко яр. Ай, мишта тахкад цу саго из? Вай пайхамара, صلى الله عليه وسلم, керда бутт хьакхетарца мархий бутт хьахулаш. Шаввал бетта, ШаӀбан бетта 29 ди хила йиш я, 30 ди хила йиш я. Вайна хӀамаш хой, даже укх, не то что гӀалгӀай мехка, укх деррига дунен тахан лоацача берригаш кӀийле хайша багӀаш хул, вайна вошта ма хой мархий бутт хул. Да, телефон дӀа-хьа етташ, Макка бутт бӀаргабайнабий, Египте байнабий, хьалбий, иззал цхьан муфтиято, цхьан идарато, цхьан Ӏалам саго денна жоп дац из. Цу дийнахьа вӀаштӀехьадалар кхоана хул Дала дахьац вай. ХӀана аьлча хац вайна из. Хьахургба, хургба. Иззал бусалба нах лоралуш дола хӀама ах шу хьалха вперёд. 24 апреля парз мархий бутт. Шоана дийшача наха цу хой тхона-м хов. Фу ховш? Ай, давай, 24 апреля мархий бутт лоац вай. Даьла дуьхьа дайна дийхьа из къамаьл. ХӀа. Цу къамаьлаш, цу йоахараш, цу Ӏилма доацаш бола нах бий, из самозванцаш бий, интернет моллагӀаш бий, уже хьалкхаьча ба нах уж къамаьлаш. Но цар-м бехк бац, чу ладувгӀаш ца даларе, цар дувцаш дац из нах. Ма ийдий уж къамаьл. ВаллахӀи, бух болаш къамаьл ма дац. Цхьан сага ма хац, да, примерно хов апрель бетта, из конце мархий бутт хьалха беза. Но малагӀа дийнахьа из лоаций, мича хана хургда, дӀатӀакхаьча, ма дувцаш къамаьл, ма теша цох. Фу къамаьл да из, социальни сеташка хьадис хьачутессад, малав аьлча, хьаву, дийша, цхьан дийша саго аргдоацаш къамаьл, дийша саго хьога вар ма къамаьл. Цо из дехар дар са хьал. Суеверие цу моттарашта доагӀаш да шоана. Из доацаш дола хӀама да, вай тӀакхоллаш дар, вай дувцаш дар, тӀаккха наха теша. ТӀаккха дийшача наха ховш бехк, шо-м уж хьахиннача дийнахьа определиться делаш хулаш. Ай, мишта ду определиться, пайхамар хана денз, عليه الصلاة والسلام, бутт хьахилча мара хила йиш яц оаш. Оаш ах шу хьалха определиться даьд яхаш, тха вӀаштӀехьадалац шоана. Шун вар чӀоагӀа молла ва, тха иштта бац моллаш. Цудухьа цу мо йоахарашка оапаш ма дувгӀа да вай ладувгӀа. Харц хӀама да шоана, бакъдац шоана, оапаш ба шоана. Элчано из хьадис аьнна дац, 24 апреля мархий бутт хьахул яхар бакъдац шоана. Цох тийша волча саго дар къа да шоана. Укх вай дийцача хӀаман. Цудухьа цу мо долча хӀамах лоралела. ТӀаккха укх вай хьехамо деррига хьагуш доаккх из. Дала дикача хӀаман тӀа совдоахалда, Дала иманах совдоахалда. Амин. Даьла раьза хилва, Ӏийса, баркал хьона хьавара, хаттараш белгалдара, Аллах раьза хилва. Хьамсара мехкахой, бакъ волча Аллахо укх доацача хӀамах тешарах лорадолда вай, Дала иман, товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي، ومن قلبي كده مني لها. صلى الفجر ولف في مصر وحواليها.